Okundomvera pano ndi Manyasa Voice Box pamene mabweretsa malawi osiyanasiyana amene makhandiza kukhosi zimene amafuna kukamba pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kumenetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabweranso ndi bambo Kenny Msonda. Kenny Msonda ali ndi audio yawo ndithu yayifupi imene akufuna kupereka mafuno abwino ku chipani cha People's Development Party PDP chimene chakhazikitsidwa kumene pansi pa ulamuliro wa mtsogoleri wakale wotsutsa zipani za boma kuno ku Malawi olemekezeka Kondwani Nankhumwa. Ndiye tikhale limodzi kuti mafuno abwino amenewa akuti chani kuchokera kwa Kenny Msonda kupita kwa mtsogoleri wa People's Development Party PDP olemekezeka Kondwani Nankhumwa pano pa Nyasa Voice Box. Mwaswera tsogo, mwaswera taswera. Congratulations PDP, mwaipasa moto osati masewera yanyamuka ndi kokomoto ngati visite na chimwe. No, Mulungu alemekezeke. I wish you guys well. I wish the president well. And the president achita bwino kunena kuti ndatula pansi udindo wa leader of opposition. Achita bwino kwambiri osati wina waumiriza kapena waopseza ayi. A president is a fighter and akatha ku fight on that position koma angoganiza bwino kuti atingozisiya zimenezo achita concentrate pa chipanichi tione satana ano aswepo namizira achite manyazi. No, congratulations once again. Mwaipasa moto yanyamuka ndi mkokomo. Ndipo ndi chiomba nkhanga ndi ego ikanyamuka choncho chiomba nkhanga ndi kuti sichingabwerereso mbuyo chikuona patali kwambiri. No, zabwino zonse tizikumana mnjiramo. Ulendo ulipo ndithu poma kafika 2025 ndi ulendo tizikumana njiramo ndithu. Siziwika pena pake maza karibu sana kuti akaribu ndimene Mulungu amazikonzera koma zabwino zonse. Ifenso uku takhazikika atilandira bwino. Pang'ono tikukhazikika koma so far so good and I'm sure kuti ayi ntchito soku ife tigwira inunso ntchito kumugwire adipi pasazalamulirenso dziko lino. Anthu oyipa kwambiri, anthu osayamika, anthu achipongwe pamene aja tavinisa sabasaba avina majuba adziwanso kuti nyekwe iziriru. Anthu opanda pabwino, anthu osayamika, anthu oyiwala kumene achokera, anthu oyiwala anthu amene athandiza kuti chipani chifike pamene chili pachi. Ndipo tikudziwa kuti kumene kuli mzimu wa bingu wadandaula kwambiri. Kuluza Nankhumwa anthu amene ajale andi masewera kwa basi. Ndipo kumene kwasala ndani umeje mphepo zokhazoka sala kumene uchi. Angabwerereso mboma amene achi. Kuli ndani kumene kuja kundani. Akudalewo ndani kumene uchi. Ana malomba. Amphepo. Achibungu. Achaponda. Anthu oti kunguti ayende pena pake anthu awowoza. No, zabwino zonse mbalanga zabwino zonse. Thanks. Usiku wabwino.